Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome back to SL English. Inshallah, Allah ye saile aijja añára 15 word saiyum. Kiyór word? Human body parts name. Insánor gaa jisimor part ókkolor namore saiyum. Añára already 50 dóri sai félaiyi word. Aijja 50 uggwá ttu 65 foijjonto saiyum. 51 ttu 65 foijjonto saiyum añára. 15 word saiyum. Añárattu series ibá furai giyé already, ar uggwá video aibar asé series ibáttu. Tó video ó beci zorurot óibo, lesson in beci zorurot óibo. Etolla video zodi bála lage dóile onora 50 zon hañsé share gorí diban. Aiyó lesson cúru gorí. Unit 1, part 6. Already part 5 foijjonto dei félaiyi. Unit 1 or part 6 aijja. Tóile 51 or mazé word óilde abdomen, abdomen, Bormese óilde wembai, añárar hotá óilde fet. She has a pain, íbattu uggwá duk asé, mani hosto far, in her abdomen, íbar fetor mazé íba uggwá duk far, hoilé duk far, hosto far, íbare hoó de pain buli. She has a pain, íba uggwá hosto far, in her abdomen, íbar fetor mazé. Number 52 mazé óilde phlegm. Number 52 mazé óilde ki? Phlegm. Bormese óilde telle. Bormese óilde telle. Lettuare hoó de. Lettua asé de, lettua. Thandi óile aiyé de. Lettuare hoó de phlegm. Phlegm is produced. Lettua hoó de neele. In the lungs. In the lungs. Feccottún. Lettua feccottún neele de. Number 53 mazé óilde bladder, bladder. Bormese óilde siíñ, siíñ, pecáfor gór, pecáfor gór ziyán asé, yíanore hoó de bladder buli hoó. Tóile uggwá sentence sai, patients were asked, patient ókkolottún fusár loi, to empty, háli goríbolla, their bladder, tarár pecáfor góror, mani pecáf háli goríbolla, pecáf goríbolla fusár loi dil, before going to bed, bisanat zaibar age. Buzí faijjó buli acá gorí. Number 54 mazé óilde muscle. Muscle hoó de gustore hoó de. Muscle hoó de ki? Gusto. Bormese óilde cotta. Cotta buli hoó. Tóile uggwá sentence sai. These exercises are good. Exercise ín, exercise ín bála. For your stomach muscles. Tuáñr fetor gustolla buli hoó. Buzí faijjó buli acá gorí. Number 55 mazé óilde cough. Cúe fok. Hanare hoó de. Gam tan neele de hoó de, samor hana tana asé de, ine hoó de cough buli. Tóile uggwá sentence sai, cough produces, cough produces. Hana hoó de ine nelai de, oil tel ókkolore, on the skin, samor uore. Añárar gami zai gofán lage de sam, samo, gumottu uçíle motto tella tella ói zagói de mukor uore. Te hontú nelai de, samor mazé uddú hana asé, hana ine, inottú nelai de, tel nelai de. Buzí faijjó né? Buzí faijjó buli acá gorí. Cough produces, hana hoó de ine nelai de. Cough produces, hana hoó de ine nelai de, oil tel on the skin, samor uore. Tóile number 56 mazé óilde stool, stool. Bormese óilde cinji, añárar hotá óilde borbari, borbari hoó de stool, Bormese óilde cinji buli hoó. Tóile uggwá sentence sai, I need to do stool. Añáttu baáre za foribó. I need to do stool mani ki? Añáttu baáre za foribó. Number 57 mazé óilde rectum. Number 57 óilde ki? Rectum. Bormese óilde sau lenjong, sau lenjong. Bor fehánar rastare hoó de sau lenjong buli. Rectum is the terminal. Rectum hoó de yián ekkán rasta, part of the intestine. Añtir ekkán part. Toi fehánar, bor fehánar rasta zibá asé, añtittún no aiyé de, etolla ekkán añtir part. Buzí faijjó né? Number 58 or mazé óilde urine. Urine hoó de cinge. Cóñço baáre, cóñço baáre pecáf gorí ki hoó? Cinge buli hoó, cóñço baáre. Tóile uggwá sentence sai, urine sample is used. Pecáfor sample ore estemal gorí for testing, test goríbolla buli. Daktor ókkole daktor hána zaile pecáf loi test goríbolla buli hoó de. Urine sample is used. Urine sample ókkole estemal gorí, pecáfor sample ókkole estemal gorí for testing, test goríbolla buli. Number 59 or mazé óilde neck. Neck hoó de Bormese óilde lebing, lebing golare hoó de. Uggwá sentence sai, his neck is aching. His neck is aching. Yián to uggwá is goli giyé. His neck baade is uggwá asé, is. His neck is aching. Itar gola utat asé. Itar gola utat asé. Number 60 mazé óilde shoulder. Bormese óilde foggún. Foggún. Shoulder mani añárar hotá óilde hanare hoó de, han, hanore hoó de. Uggwá sentence sai, he slung, ite dhulai loiyé de, bag, bag uore, over his right shoulder. Itar dendahor han bái. Itar dendahor han bái, itar bag uore dhulai loiyé. He slung the bag over his right shoulder. Number 61 or mazé óilde uvula, uvula, caki. Caki hoó de thañçari. Caki hoó de ki? Thañçari. English hoó de uvula. Tóile uggwá sentence sai, uvula hangs. Thañçari hoó de yián lotki táke above O2 in the throat, noroli. Buzí faijjó né? Number 62 mazé de chest. Number 62 mazé de ki? Chest. Bormista de ing. Ing mani sina re hoó de. He has a wide chest. Ítattú ekkán bodda sina asé. Wide mani bodda. Number 63 mazé de breast. Samre gustor dola. Mani ziyán niki mela hoilé sina asé, iyanore hoó de breast buli hoó. Tóile uggwá sentence sai. The breast of a woman. Uggwá mela fua, uggwá beçir sina. Breast buli hoó. Iyanore buzó né? Breast mani mela hoilé sina re hoó de. Number 65 mazé de heart. Senalu. Añárar hotá mazé dil ó hoó, angurda yó hoó. Heart mani angurda re hoó de endilla. Asol mazé añára dil buli hoi hoó de. Dil ó hoi fare, angurda yó hoi fare. Heart mani senalu, angurda. His heart stopped. Ítar angurda bon ói giyói, beating, holda. En baade he died. He died. Íte mori giyói. His heart stopped. Ítar dillán bon gorí félaiye, ítar angurda bon gorí félaiye. Beating, holda, en baade he died. Íte mori giyói. Maincór zodi ore angurda zodi ore holda bon ói zaile, manúic íba mori zagói. Dillán ki niyas bon ói zagói. Angurda zodi has no óile, rokto ókkol zaga zaga no foóñse. Yián ólla. Thank you very much for watching the video. See you again in next lesson. Allah Hafiz.